Юнпа тулнӑ кӳлӗ ырӑ мар шӑршӑ. Шупашкар районӗнчи Ҫырмапуҫӗнче вырнаҫнӑ пӗр предприятири каяшсем ялти кӳлле юхса кӗреҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем пулӑшу ыйтса пур тытӑма та ҫырупа тухнӑ, анчах та кӑлӑхах. Ҫырмапуҫ ялӗнчи лару-тӑрупа тӗплӗнрех пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Шыв вырӑнне юн юхать. Ҫак чуна ҫӳҫентерекен ӳкерчӗке ял ҫыннисем курса йӑлӑхнӑ ӗнтӗ. Ҫырма-ҫатрара вылякан шӑпӑрлансенчен вара ватӑ кинемейсем пӗрре ҫеҫ мар асанне хӗрлӗ сӑрӑ юхать тенине те илтнӗ. Ҫырмапуҫӗнчи Аказеевсен предприятийӗ выльӑх пусса аш-какай тирпейлесе кӑларать. Унти каяшсем вара ялти кӳлле юхса кӗреҫҫӗ. Ял халӑхӗ каланӑ тӑрӑх, ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнче ҫак вырӑнта юнлӑ шыв шӑнкӑртатса юхнӑ. Эпир ҫитнӗ вӑхӑт тӗлне тасамарлӑх юхни курӑнмарӗ. Каяшсем тухакан пӑрӑха вара ҫӳп-ҫаппа витсе хунӑ. Тепӗр енчен пӑхсан, ҫырмари ӳкерчӗк пӗрре те савӑнтармасть. Таса шыв юхакан вырӑнта ҫакӑн пек тислӗк тӑкнӑ евӗр ырӑ мар шӑршӑ кӗмелле мар. Килӗшмӗ. Ара, шӑршипе кам килӗшет ӗнтӗ? Никам та килӗшмест ӗнтӗ ӑна. А мӗн тӑвас-ха ӗнтӗ ӑна? Шӑналӑк карма ҫук. Хуҫисем ӑнлантарчӗҫ. Вӗсем аттестатсем туса лартатпӑр тесе. Ну, уже ҫулталӑк ҫурӑ иртсе кайрӗ. Ним те тумарӗҫ. Вӗсем туса пӑхнӑ. Ну, вӗсен технологи кайман. Ҫавах ял халӑхне тарӑхтарса пурӑнма юрамасть. Предприяти ертӳҫи Оксана Аказеева пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем тасамарлӑха кӳлле юхтарса кӑлармаҫҫӗ. Каяшсене эрнесерен ятарлӑ пысӑк машинӑсемпе тиесе тухаҫҫӗ. Предприятире тасатмалли сооруженисем те вырнаҫтарнӑ. Ҫакна ҫирӗплекен документсем те пур вӗсен. Тӗрӗслеве Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринарин службин, Роспотребнадзор специалисчӗсем те ҫитнӗ. Пирӗн халь пӑхса тухмалла пӗтӗм тӗрӗслевсене, если енчен те малтан таса мар шывсене пӑрахнӑ пулсассӑн, ҫак юхан шыва, кӳлӗсене. Лаборатори исследованийӗсем тӑрӑх пӑхсассӑн, если ҫав анализсем тӑрӑх пысӑкрах пулсан, ҫак кӑтартӑвӗсенчен, ҫирӗплетнӗ кӑтартӑвӗсенчен, то вӗсенчен уже пӑхса тухма пулать, вӗсем как бы саккуна пӑсакансем тесе. А тӗрӗслевсӗр калама ҫук. Ҫутҫанталӑка варалаҫҫӗ, вараламаҫҫӗ тесе калама ҫук ун пек тӗрӗслемесӗр. Хальлӗхе Аказеевсен предприятийӗнче пысӑк тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Кӳлӗри шыв та анализ витӗр тухмалла. Ҫырмапуҫӗнче пурӑнакансем вара малашне шыв хӗррине канма ҫӳрессе чунтан шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.